Siklaud tamu pu. Panalangin ning nobena, itangan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi, ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atsu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampong kapagsubukan. Paminsan-minsan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan nung anding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabusan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atsu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, isaupan mu kami sanang magdalang kapasngawan karing masakit ampong makingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a migawani kekami king Ibpang atsu banua, at king balang metung at metung kekami, kimit mung kapanaligan keka. Bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ming mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itangan pu. Indu ning alang anggang saup, pinili da kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu la nung paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita magisantungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kaidunan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, Santang Birhen kinagli alang bakas kasalanan, king Indu ning alang anggang saup. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdalapan ing pakalulu't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampo karing para ming tau kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mitmung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampo ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ya ing belwan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban king nanumang atatuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makipaya kekami ampo king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Ban kanita mate kaming atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Ban mipamatulang kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang binakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itangan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling, itangan pu. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia, Indu ra ka namang alang anggang saup. Ngening mengapnu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisian para karing kasalanan mi, ampong katapatan karing pengakung gewa mi, inyang mengabinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita kapilan man daptan mi ing kaburian ning Ibpang atsu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi lalu ing Dios at mabibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para king Kristong Anak mu, at ban akit mi at suyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapot a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano, ban kanita king pamagtagulaling mi keka king bie at kamatayan, akayabe mi ya ing dibinung Anak mu, manggaman kapilan. Amen. Talakad tamu pu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu ing aduan ku? Aliwa ing magining yatu, ya ing tulang ku, kupaso. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku. Ing anak kung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ku ing malak, ipakit me ing anak mu, a nung nu ku misadsado. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tau ning oras, agad meng pakikaku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. Mayap a yabak pu pasibayu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, yabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Joe and Rose Tolentino and family, Saldi Enriquez and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Consolacion Panlilio, Julieta Panlilio, Reverend Father Robert Feliciano. Special intention, Ditz Elita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Joey Mendoza, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Michael Ginto. Para king healing nang Norma Kiambao. Para king malalagwang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Bernardo Katikbak, Rosel Montemayor, Estanislao Ginto, Espiridion Kayanan, Belia Trinidad, Maria Teresa Sampang, Joy Manalo, Teresa Gutierrez, Bianca Marie Santiago, Belia Trinidad. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Cecilia, Carmelita, Jesus, Dorotea, John Allen, Carlito Junior, Federico, Consensa, Crescencio, Guillermo, birth death anniversary, Estela, at ding baldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka mu rin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu. King aldo iti, gaganakan tamu i San Antonio Maria Zaccaria. Metung a doktor a migpari. At kaya ya pung rineporma ing metung a kongregasyun karin king Milan. Nya, bang kanita bebe tang matampanggan at kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ing kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang tutupad king sabla mung pangaku, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang ating upaya babo ring demonyu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang makiramdam karing taung mamaus keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning kapayapan at lugud, binie me kang Santa Isabel ing kalam a apikasundu no ring mipapagkamua. Kapamilatan ning saup ning kayang panalangin, ipagkalub mu kekaming tetagan mag-obra para king kapayapan, pilatan ding tau, ban keng mayaus anak ning Dios. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Dinalen ne banua tua i Abraham, inyang mibait ya ing anak nang i Isaac. Meragul ya i Isaac, at inyang aldo inawat de. Migtau yang maragul i Abraham. Apansingan neng Sara i Ismael, a anak nang Abraham kang Agar, ing babaing tubu Ehipto. Makialung ya king anak nang i Isaac. Ngana kang Abraham, "Itabi mu ne ing alipan a yan at ing anak na. E ya sukat tanggap mana kayabe ning anak kung i Isaac, ing anak ning alipan a yan." Binayang meligalig i Abraham, uling anak nya naman i Ismael. Dapot ngana ning Dios kang Abraham, "E ka magugulu isip tungkul king anak mu, king alipan mu. Tukyan mu ing buri nang Sara, nanu pa man iti, uling i Isaac mu rin ing misundu king lahi mu. Tungkul naman keting anak ning alipan, gawan ke namang metung a bansa, uling anak mya naman." Kabukasan migising yang maranun i Abraham, kinangwa yang tinape at inuman, at pepabakal na iti kang Agar. Pepasimbaba ne ing anak keya, at pepalakwa ne. Miglito-lito yang alang pupuntalan king ilang ning Bersaba, at megisan ing danum a daralan na. Binili ne lalam ning tanaman ing anak, likwan ne at saka ya migluklukan manga dinalan a metru a dayu king anak. Ngana king sarili na, "E ke buring akit mate ing anak ku." Kabang makalukluk yang makalawe keya, kinyak ya ing anak. Dimdam ne ning Dios ing kiyak ning anak, at ibat king banua kinulait ya kang Agar ing anghel ning Dios, at ngana, "Nanung kakabalisa mu, Agar? E ka tatakut, uling dimdam ning Dios ing kiyak ning anak ketang kabilyan na. Talakad ka, kuanan me ing anak at ingatan me, uling gawan ku lang metung a maragul a bansa ring maging palipi na." Biklat na la ning Dios ding mata nang Agar, at ikit ne ing metung a talaga. Lepitan ne at sepakan danum ing pilunanan na, at kaybat pepainum ne ing anak. E ne pepabure ning Dios ing anak, meragul ya at menuknangan ya king ilang ning Paran. Pikabaluan ya king pamamana. Amanu ning Ginu. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ding taung maliligalig. Ing taung maliligalig king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne, king sablang dusa na kinabus ne. Ing anghel ning Ginu babanten na la retang makitakut at gagalang keya, king panganib liligtas na la. Ikong taung pinili ning Ginu, pitakutan ye't igalang, at sabla yung kailangan kekayu yang kamtan. Magkulangan la at daranup ding leon, dapot detang king Ginu magdulap, e la magkulangan. Meko keni kapara kung tau, kanaku makiramdam kayu, ban takut at kagalangan king Ginu ituru ku. E wari makabang bie ing kekong pagnasan, at sablang kayapan ing buri yung kamtan. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung saluklay. Alleluia, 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 alleluia. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangang mayap ing dapat na. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. King panaun a ita, miras i Jesus king teritoryu ning Gadara, king kangatban nang pampang ning Dayat Malat. Selubungan de ring adua kataung menibat karing lukip a pipangutngutan. Ding taung deti, liban da lang demonyu at tutu lang mabagsik. Inya ninuman alang mangangas dumalan karin. Kabud-abud, ngarang kinulisak, "Anak ning Dios, bakit pakialaman mu kami? Dinatang ka wari keti ba mu keng pasakitan, e pa man miras ing mituldung panaun?" King e masyadung makarayu, karin ating dakal a babing manyibsiban. Pekisabi ra ding demonyu kang Jesus, "Nung palakwan mu kami, paluban mu na kami mu karing babing manyibsiban." "Sulung, lungub kayu karela," nganang Jesus. At dinwal la at linub karing babi. Ing mabilug a kawan milayi ya king bangin. Menganabu la king dayat malat at mengalumud la. Ding lalaking magbante karing babi, milayi lang meko at minuli la king balen. Karin da pemalita ing sablang milyari. Pati na ing milyari karing aduang liban da ring demonyu. Linwal la ngan ding memalen ba reng salubungan i Jesus. Panakit da kaya, pekisabi rang mayap ing mako ya sa king karelang lugal. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Natatandaan ko po, no, bagamat nasa ibang buhay na ngayon si Among Jim, Jim Puri, no. Diakono pa lang ako, na-diagnose po ng parang may cancer yata sa lungs, no. Parang meron nakitang masama dun sa lungs niya. Kaya pinayuhan siya ng doktor, tigilan niya yung paninigarilyo. Siguro masyado nang addicted sa sigarilyo, the late Father Jim. At siya po'y nagjo-joke din, ma-joke. Sabi niya, nung sabihin ng doktor na pinapatigil siya sa paninigarilyo, sa mga kasamang pari nang kinuwento raw na hindi marunong yung doktor, pinapatanggal ang kanyang sigarilyo, maghanap nga kayo ng ibang doktor. Ano, kasi hindi marunong. "Pinapatanggal ba naman ang aking paninigarilyo?" sabi niya. Ano. Siyempre po, pag mga ganon, may sakit, talaga namang ang payo ng doktor, eh, tigilan ang paninigarilyo, no? Dahil ito'y makakasama. Pero kung minsan tayo pong mga tao ay matigas ang ulo, eh. na pinipilit parati yung ating kung ano mang masarap sa atin, na kasi naisip natin, eh, yun ang buhay natin, eh. Ayaw nating tigilan, na ayaw natin isakripisyo ito na marahil nagbibigay ng saya sa atin, na, pero kung minsan kailangan isakripisyo ang mga bagay-bagay para sa mas ikabubuti ng ating kalusugan o kaya ng ating pagkatao. Dito po sa ating ebanghelyo, hindi naman bisyo itong kapalit ng kalusugan nitong dalawang sinapian ng demonyo, na, kundi mga baboy, na kapalit ng kalusugan nitong dalawang lalaki, eh, yung mga baboy, no? Kasi sila po'y sinapian ng demonyo at nakiusap daw yung mga demonyo na sapian na lang yung mga baboy. At pumayag naman ang Panginoon, "Sige, doon kayo sa mga baboy. Wag lang itong tao." Parang ganyan, no? No? At yun nga po, eh, sinapian ng mga demonyo yung baboy. At yung mga baboy, eh, biglang nagtakbuhan papunta sa bangin, no? At nahulog sila sa bangin. Kaya na-shock yung mga tao dito, no? At gumaling naman yung dalawang mama, no? Kaya lang nung mabalitaan ng buong bayan ang nangyari sa mga baboy, na kinausap daw ng Panginoon na umalis na muna siya doon. Na, bakit siya pinapaalis? Kasi may mga nasirang mga ari-arian, may nasakripisyong mga inaalagaan. At ito nga, yung mga baboy. Hindi nila tinignan yung gumaling yung dalawang lalaki. Mas tinignan yung kikitain sa mga baboy. At kung minsan po, pwedeng ganun ang priorities natin. Mas priorities natin ang properties kaysa sa kapakanan ng tao. At dito tinuturuan tayo ng Panginoon. Mas pinapahalaga ng Diyos ang tao kaysa sa anumang ari-arian. Na, kayo po, ano bang priorities ninyo? Kapakanan ng tao o yun yung mga ari-arian? Isang palaisipan sa atin yan, kasi kung minsan, yung mga tao di baling yumaman kahit na mapahamak ang kanilang kababayan sa mga nililikha nilang kabuhayan. Kasi mas priority nila ang kumita kaysa sa ikabubuti ng kanilang mga kababayan. Pero ito po, ang Panginoon pinapaalala sa atin, sa Kanya, wala nang higit pang mahalaga dito sa mundong ito, kundi ang tao. Hindi ang anumang kayamanan na makikita natin dito sa mundo. Kaya, ano lang po yan, pinapaisip lang tayo ng Panginoon dito, no? So, sa atin, ano bang priorities natin? Ang kapakanan ng tao o ang mga ari-arian natin at, o kayamanang nalulusaw? Amen. No? Ngayon po'y ating idulog sa paintimang kahilingan, tayong lahat na tunay na pinapahalagahan ng Diyos higit sa anumang bagay dito sa mundo. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Alang anggang pari, pigkaluban meng dake ing balayan mu king kekang pangapari. Parati ke sanang midaun metung a sakripisyung espiritual a kalugud-lugud king Dios. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ipagkalub mu sana ring bunga ning kekang Espiritu, ing ganaka, kamulub, at kapibabatan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ginu, mipasalan sana ing bie mi kapamilatan ning kekeng kasalpantayanan. Ipasyag mi sana iting kasalpantayanan king lugud mi at king sablang daraptan mi. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ipagkalub ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Maging masaup ke sana kaninuman king nanumang oras. Adaun mi sana ing kekeng pamagsikap painturu king kaligtasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios a mayupayang tutu, parati mu ke sanang iligtas king pamikasala, ban ding kekeng kaisipan a manu at dapat maging kadugud-dugud la keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king kekang ganaka, pakiramdaman mu sana ring panalangin mi, at ding panalangin a yampang ding kekang santu alang-alang kekami. Ingatan mu ke sana, ban keta makayampang king karapat-dapat a kasuyuan king kekang altar. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Babain me ing Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agegan da kami kapamilatan ding bie rang bayani, at sasaupan kapamilatan ding alang likat dang panalangin. Ban maging magbie king tanda ning mabigtas mung upaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu. Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang subling mie, lalu na i Padre Jeffrey, kambe nang Carmelita, at ding aliwa pang meyangu na bie. Kayabe ya rin i Cecilia, kambe ring sablang meyangu na bie. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king banal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang taligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ding mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganakang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sa kesme ing amanu mu, mayap na. Manalangin tamu. O Ibpa, a kekaming kasngawan at kapayapan, tinipun me ing kekang pamilya, ban purian ing lagyu mu at parangalan ding kekang santo. Ipaintulut mung ing sakramentong tinggap mi, maging tanda ne at pangaku ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kapagmasusian tamu, meta na ngeni, luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat. Mayap a oras, magandang araw. Marami pong salamat.